Siema, tutaj Nick. Dzisiaj zrecenzuję wam na szybko grę Dying Light. A więc 3, 2, 1, go! Dying Light to już trzecia gra o zombie polskiego studia Techland po dwóch odsłonach Dead Island. Z pozoru wydaje się być podobna, lecz już po kilku minutach grania widać dużą różnicę. Gra opowiada historię Crane'a, tajnego agenta GRE, który ma za zadanie odzyskać pewien ważny plik z rąk złoczyńcy. Po dotarciu do miasta będziemy pomagali tym dobrym, jak i tym złym, wypełniając dla nich różnorodne zadania. Fabuła jest standardowa, ale za to strawnie podana. Będziemy walczyli z typowymi wolnymi zgnilakami, szybkimi viralami, dużymi zombie z młotem itd. Sama walka jest świetna, każdy cios i kopniak ma odczuwalną siłę. Możemy tutaj wymachiwać różnorodnymi broniami, od rur i kluczy francuskich, aż po noże i inne miecze. Parkour jest równie dobry co walka i diametralnie zmienia on sposób, w jaki gramy. Ważnym elementem w Dying Light jest też cykl dnia i nocy. Po zmroku pojawiają się tak zwani nocni łowcy, o wiele szybsze i bardziej zabójcze wersje zwykłych zombiaków. Są wrażliwe jedynie na światło UV, więc gdy zachodzi słońce, warto udać się do oświetlonej bazy. Uciekanie przed nimi za każdym razem daje zastrzyk adrenaliny i podwójne punkty doświadczenia. Punkty te możemy wydać na ulepszenie umiejętności. Drzewko rozwoju przetrwania pozwoli nam reperować i tworzyć nowe bronie, drzewko walki ulepszy możliwości bojowe Crane'a, a drzewko zwinności pomoże bohaterowi sprawniej się poruszać. Od strony graficznej Dying Light to najwyższa półka. Poza małymi glitchami gra prezentuje się świetnie, animacje i modele są znakomite, nie mówiąc już o przywiązaniu do szczegółów. Muzyka to głównie tworzące klimat utwory, od szybkiego tempa bębnów podczas pościgów do spokojnego brzmienia klawiszy podczas dnia. Uderzenia bronią i zmęczenie naszego bohatera też wypadły tak jak trzeba. Angielski dubbing się udał, czego niestety nie można powiedzieć o polskim. Szkoda też, że nie można wyłączyć polskiego języka bez wyłączenia napisów. Pomimo tych małych wad, Dying Light jest po prostu genialna.